Witajcie, a oto Tesla Cybertruck w 3 wersjach silnikowych z 1, 2 i 3 silnikami. Ceny od $60 000 do 99. Auto w pełni elektryczne. Ma bardzo duży bagażnik, prawie 1,80 m długości. Niestety niedostępny w Europie ze względów technologicznych. Na przykład te krawędzie z przodu, które są zbyt niebezpieczne dla ludzi według unijnych przepisów i ze względu na światła. Wersja z 3 silnikami rozpędza się do setki w 2,6 sekundy, wyprzedzając Porsche 911 i to mając przyczepkę doczepioną do Tesli, na której był inny Porsche ze startu wspólnego. Tak to właśnie wygląda. Autko jest piękne, otwiera się tutaj przez przycisk, jest kamera. Tak wygląda. Troszkę wygląda jak Polonez z lat 78, a kształtem też przypomina pewną część ciała znanej postaci z gry Tomb Raider, Lara Croft. Opony 235, 65, 20. A tam inne wersje, czy inne modele. Sprzedanych na razie pierwszego dnia od premiery, to odbyło się tydzień temu, 20 sztuk. A to inne modele też. I fabryka w pełnej okazałości. Giga Tesla Austin. Pozdrawiam.